Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 1 tarík Februari 2025, conibaror hóbor, RC News. Hóboror surki, zalem Mog bagillói ARSA r zordar mukabela. Mongdut mazé góror baire main bom lagai Arkanor musolman ókkolore céc goríbar gorér kucíc. Kuranore ocómmani goróiya Salman Mumikar moot. 195 zon Bormar manúic Thailenot góledde hínti dórat foijjé hókumotor hátot. Hóboror tofsir. Zalem Mog bagiye Arkanot mazé musolsol dórmo forok goríyene Arkanot asé dé musolman ókkolore bicí bura torikar saáte zulum ókkol gorédde, inor bodla loibolla Arkanor hóktuwaiya nojuwan ókkol ARSA tonzimor torfóttu zordar mukabela uggúa goijjé dé endilla hóbor ekkán zana giyé. Tomburu zero pointor dhake 30 tarík januarir din 1 baze 26 minitottu loi 1 baze 57 minit foijjonto mukabela óiye. Mukabelat mazé fañs zon Mog bagire jahannamot foóñsai diyé, aró sair zon bicí bura torikar saáte gáil gorí félaiyé dé endilla hóbor ARSA torfóttu hoiyé. Tomburu zero pointor dhake hámla ibá ere target goríyene ARSA torfóttu hámla ibá goijjé dé. Hámla ibá ze target loiyene goijjé, target híyan furafuri tará faidat mazé asé bóli ARSA torfóttu hoiyé. ARSA ye fuáñti fuáñti koumore yíano hétab gorí hoiyé, zalem ókkole ziín niki zulum ókkol gorédde asé, inor bodola hámica loi aiyír, loiyum, loizaiyum. Koumottú añára duniyairor basi tákibolla adda, añárar zennán moksód asé yíanore añára kamiyabit loizai faribólla bóli Allar hañsé añárálla dua goró bóli hoiyéne fura koumore foriyad goijjé dé yíano zana giyé. Yían óilde ARSA r report. Arkanot mazé zalem Mog bagir torfóttu Arkanor musolman ókkolore tará tará zulum ókkol gorédde endilla hóbor honó anzana noó, beggúne zane. Kessú din age Arkanor musolman ókkolore nizor farattú neelai diyéne Sorfor Dibil IDP kemot mazé toitta sahara di tará rakkíl. Bicí duk hostot mazé tará IDP kemot táki nizor farat aiccér, nizor mal ókkolore lutmat gorí Hindu edda Mog ókkole loigiyói. Hédun zulum iín boddac gorí baade yó nizor górot mazé asanor saáte tái nofaredde endilla hóboro zana giyé. Cuezat mazé Arkanor musolman ókkol nizor górot firi ai aramor saáte cúk cánti loi tákedde endilla manúic ókkolor góror baire main ókkol Mog bagiye gañri raikké. Nizor górottú 7 bosóijja Kurcid Alom gurafua ibá nizor górottú neillérer main fuçiyéne bicí bura torikar saáte zokmi óiye dé endilla hóbor Narinzara niuzottú hoiyé dé zana giyé. Gurafua ibá házinna 7 baze 3 minitot mazé górottú neillé kelaibolla, górottú baire neillé dé éçe gurafua híba main fuçiyéne ekkubare théng ekkán siri giyégói. Íba bicí siriyes gáil óiye bóli Suezattu Narinzara niuzore hoiyé. Narinzara niuzottú leikké dé e mutabek Kurcid Alom gurafua ibá górottú baár kule kelaibolla neillé dé ate face Mog bagir torfóttu main ókkol tará héçe gañraiyé. Gurafua íbaye hoi nofaré, mainot mazé atikká théng diyé montor dhác gorí fuçiyéne gurafua íba morom morom baiccé bóli hoiyéne hoiyé dé yían zana giyé. Yían óilde Narinzara niuzor report. Duniyait mazé ekkán hotá asé, jaisa ko waisa, Firaun ko Musa. Kudurotot mazé hát dedde óile kudurotor honókkan nuksan noó, kudurotot ze hát baçáiye hát yían zoli zagói dé endilla toarik ekkán noó, házaro toarik ókkol asé. Allar pobittoró Kuranore ocómmani goijjé dé Salman Mumika duniyattú kutta more fán moijjé dé endilla hóbor CNN ottú zahir goijjé. 29 tarikor din duúñjja Salman Mumika nizor górot mazé TikTokot live gorédde woktót mazé nam sára manúic ekzon zaiyéne híbare hit goijjé, hit goríyene íbare jahannamot mazé foóñsai di féille dé endilla hóbor CNN ottú zahir goijjé. Salman Mumika hoóde íbare fura duniyaiye sine, Allar fobittoró Kuran Córiforé zalaiyé, zalaiyéne fura duniyar musolman ókkolor dilot mazé hoctho diyé. Kintuk Allar takotoré Salman Mumikaye nozane, Allaye manúic ókkoloré eri nodé, ekká gorí dhíla dedé. Salman Mumikaré dhíla diyére Salman Mumikaré eri di féille bóli thaari Allar cánot mazé gustaki ókkol goijjé, Kuran Córiforé ocommaní goijjé, Kuran Córiforé ocommaní gorí nizoré nize bahádur sabit goitté saiyé dé yían duniyaittú namonicán mithi giyé goi dé yían ekkán sobok bóli Islami eskolar ekzone hoiyé. Salman Mumikaye Kuran Córiforé ocommaní zettót goijjé, fura duniyar musolman ókkolé ehtejaj goijjé, ehtejaj goijjérer Salman Mumikar hélaf kanuni karwai adalotot mazé óiye, adalotot 30 tarik januarir din híyanor fáisala óito. Adalotor fáisalar age Allar fáisala 29 tarik januarir din ekkubare borkarar gorí gorí féille dé yían CNN ottú zahir goijjé. Towarik duniyait mazé gowá asé, Allar kudurotot át dedé hát yían furi zagói dé yían fura duniyaiye zane. Yían óilde CNN or report. 195 zon Mog Thailandot mazé illegal sáñte golédde woktót mazé Thailandor hókumote taráre arrest goijjé dé endilla hóbor ekkán zana giyé. Thailandor local news uggwáttu hoiyé dé mutabek yían zana giyé dé ki, ítara 195 zon 2 dinor bútor goillé 26 tarik, 29 tarik, 30, 1 tarik, e din iínot mazé hítara Thailandot mazé golíbolla kucíc goijjé. Check gate óle township ottu hítara faraibólla bóli kucíc goijjé, faraibólla bóli kucíc goijjé dé woktót mazé Thailand Kanayaburi district or hínti ítara óle township bái faraibólla kucíc gorédde woktót mazé Thailandor hókumote tarare gireftar goijjé bóli Thailandor local media uggwáttu hoiyé. Thailandor time 11 baze 53 minitot duúñjja hítara Thailandor híkka zaibolla kucíc goijjé. Check gate faraiyéne Thailandot golédde woktót mazé Thailandor hókumote ítarare dóri féille bóli Thailandor hókumotor torfóttu local media íbare hoiyé dé mutabek zana giyé. Ítarattú honó kagos ókkol nái, kagos sára illegal torika loi Thailandot golédde. Ítarattú fusár goijjé dé mutabek tuáñra dec sári di kiyólla añára decót aiyór, decót mazé ocánti ónor zoriya añára nizor dec eriddi, tuáñra decót mazé fana loibolla aiyór bóli hoi, hoiyé dé yían local media íbattu leikké dé zana giyé. Aijjar hóbor óilde eddúr, aijjar hóbororé onora saiyó dé yíanot mazé tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.